Tangkhulli zingmi themsak pāngthemli theilaga impressive sālāka, ishiwui hikathā themthangmeilāk kahai, ningtingkhamei shichinlaga culture lila mayāhaima, kalila culture la base sā, indigenous la sālāk kahai khamathā otshakbing hi yanglaga ringphāya. Ithumwui vangva hikathā hi encourage la sāngailāka, kajipava ithumwui identity hi, ithumwui kashan kachon, ithumwui shanvān chonvai hi mibingna i khipākhala kaji hi, hi eina machutkhuina. Hiwui tungli ithumna chungchangli, ithumwui traditional kashan chon hi sangsa jiakha, masangkapai apamla khangvāla thā. Kha, aruiwui sāshokda khalei hi yangakha, in all the situations lila sangkapai apamla khami opportunity la kasāya. Over a dress, nawui piece chi sanghai jiakha, it makes you beautiful and also it shows you who you are. Kaji akha, kajina, I congratulate Tangkhul Beats, kala nashiwui ot sākhavā tonglila mangāla vāranu, kala hi hina ishiwui vangva another form of expressing the beauty of Tangkhul culture la sāranu. Ningshi.